Bekela nakulamanye emadolobha kanti ke studio sesinendvuna etekwatisa tekuchumana kanye neteciko impunga Savana Maziya ukutoxoxisana naye ngalolu hlelo sikwemukele ndvuna imbuso etindzabeni dakusihlwa mhlambe ndvuna singaqala ukuthi ingabe litiko leteciko lenta nzima yini eqinisekiseni ukuthi lolu hlelo lema smart cities luchubeka kahle futhi lufeza tonke tinjongo talo. Siyabonga siyabonga basekhaya saqala lokhu ngokuthi sikhuluma ngalabo base-Taiwan ukuthi bangasita yini ukuthi sende example of a smart city nangifika lapha kule position. Le smart city nalo 5G is so important for sive sonke ngoba wonke umhlaba soya ku 5G, so lokho kufuna ukuthi nathi sibone ukuthi nathi siyakwati kuya lapho. Ne issue yema smart cities is important for labancane, it's important for ukuthi bantu labahlala lapha ekhaya babe safe ngoba kutaba nema camera kutaba AI driven. We can be able to predict ngisho nemvula siyakwati nokuthi bantu abadinga ama ambulance bantu basitakale, siyakwati ukuthi bogogo bangathi bahlushwe bantu, siyakwati ukuthi sibone sibona abahluphako netingoti temgwaco siyakwati ukuthi bona, so kuningi lesingakwenda ngama smart cities but siyakwati ukuthi kube reliable, kube connectivity ibe better nabantu bakwati usibasebente nge-situation lapho ku success okuphambili. Sibonile indvuna isuka kaStem emalangeni lambalwa lendlulile yasendlulela kamasipala wedolobha laseMbabane lokusho kona ukuthi indzaba yama smart cities vele indvo lekhona indvo vele leseyisukumisiwe even. Engabe minister lolu hlelo engabe luyahlangabetana yini vele netidzingo tebantfu labasha even ikakhulu njengoba bayingcenye lemgcoka elive laseSwatini bantfu labasha kakhulu ngibo vele abatawuthola ibenefit lenkulu kunalabanye ngoba lo 5G nje utakwenda ukuthi speed sibe high se internet nekuthi sibe reliable nekuthi le connectivity ibe more robust kusho ukuthi ke bona labasebenza ngale info late batathola more value futhi batakwati ukuvula ama business la kahle nokuthi futhi nelidolobha batakwati ukuvula ama business for even longer hours ngoba seku safe edolobheni nemabhanga atakwati ukusebenza nabo labancane ukuthi athole even more services, but most importantly for remote work ngoba labancane vele bayathanda le remote work batakwathola ibenefit khona, so naloko kutaba important kusathina nokuthi sikwati nokuthi sisebenze nabo ukuthi how do we help them now ukuthi bathole ama business through lama smart cities nalo 5G, but vele umhlaba uya lapho and sonke siyadinga ukuthi sathi ukuthi labancane ngibo kakhulu batathola ibenefit. So ngoba nje lapha na eSimbabane City kune control room sesifake ama cameras lang 30 lang 40 over 58 la tawufaka all together sesavele sesihamba sesibangile festival lelifunwa eNgwenyama. Minister njengoba tinhlelo letifana mhlambe nalolu tidzinga mhlambe imali leshisiwe noma ke imali lenyenti lesingahlali sinayo futhi mhlambe ngaso sonke isikhathi engabe yini vele litiko lelibuke ukuthi lingayisebenzisa ekufezeni injongo talolu hlelo ngemali lephansi. Ngiyajabula ukuthi le program lena sayikhuluma nga 2023 nemphathi wase-Taiwan waba kind enough ukuthi azivulele imata khona saqala nga May this year nyalo nga May last year sesiya launch manje, so send everything within budget and on time, even less time than we had said we would. Lokunye latawenda kaganya ukuthi lokhu sasifake imali with the city ukuthi how do we maintain ngoba funa investors ticala sikwati ukucabanga ukuthi ibudget ithini ngokuthi to maintain them, so vele lokho sesikufakile khathi ukuthi kube ne budget yokuthi sta maintain and make sure ukuthi ku safe and be able to ensure ukuthi kuyasebenza kahle nalama control rooms futhi nawo, and also ke futhi sisebenza nalamanye amatiko ngisho namaphoyisa ukuthi sibambisane nawo ngoba nabo ataba involved ukuthi bane part lapho badinga khona, but nebemlilo batangena ekhathi nalaba abahlukahlukene and lidolobha seMbabane setakwati ukuthi likhule libe ne value leningi futhi ngoba seli safe and labantu sebakwati ukuthi bangasebenta. Minister njengoba kuvetiwe ukuthi lolu hlelo licala edolobheni elikhulu iCapital City eMbabane and sifiso selitiko kubona ukuthi nalamanye amadolobha elive nawo mhlambe abe nawo lama camera. Sibonile ukuthi esikhathini lesendlulile nje noma lesanza kwendlula litiko lwatfolile emaphakelo nasibona lo msebenzi indvuna ifise kubona ukuthi emadolobha asitakale kanganani onke masinyane abe smart city njengelidolobha laseMbabane. Thina njengelitiko sisebenza na wonke uhulumende namadolobha futhi sifuna ukuthi sithe wonke umuntu ofuna ukuthi asebenze nathi. Sifiso sethu ukuthi sikwadi ukuthi mase siqedele lokwaseMbabane sikwadi ukuthi sihambe ezulwini bomanzini bomathapha sikwadi ukuthi sithe live lonke vele the whole country ukuthi ibe covered, so siyazama ukuthi sithola imali yabahlobo netiningi letasitla ukuthi sikhona sikonde njalo, but siyadinga vele ukuthi sibe a smart country so that laba labancane babe nama opportunities lamakhulu ngoba it's AI driven, so they will have a lot of opportunities all over the world.
Sibonga kakhulu Ndvuna Imbuso kuba nathi etindzabeni takusihlwa kanti leyo maswahla mahle bekuyindvuna yelitiko letekwatisa netebuciko imphunga Savannah Mazia ebekakhona ke sicu sakhe e-studio atazichazela kabanti ngemsebenzi lomuhle losukumise ngilolitiko ekufaka camera emadolobheni njengoba lo msebenzi sovele uqalile edolobheni lelikhulu lapha eVeni iMbabane sichibeka nato tindzaba. Indvuna yelitiko letemsebenzi lemikhulu